Hello guys, ayan na, i-assemble ko na yung battery ng solar. Battery cell po yan, pa isa-isa. Yan, hihinang ko siya sa wire. Welding, wire po yan, iron lead. Wire lang ang gagamitin ko guys. Yan. Mag-set up ko na yung ko guys, yung solar ko na isa. Kaya DIY na ako ng battery kasi maya maya darating na yung solar controller na in-order ko sa online. Yan guys, pag dumating na guys, picturean ko, tapos ko na para makita nyo naman yung itsura ng solar na gamitin ko na controller. Yan, para mas maganda sana kung assemble ko yung controller na na yan, malakas yung na yan guys, battery sigurado. Tapos yan pala ititisting ko na yan.